Korinte kianga Paul laikhak khatna bung 16. Khristian thilpiak. Huan mi siangthoute adia thilpiak thupi zaw, Galatia gama saptuam pawlte kianga thu ka piak bangin nou leng na hih sam un. Ni sagih a ni masa penin michihin a vualzawlna na muh bang zel un koihkhol chiat un, ka hong chianga lakkhawm himhim a omlouhna dingin. Huan na hehpih thilpiak un Jerusalem a hohpih dingin ka hong tun chianga kuapeuh hoih na chih ua lai na piak uh ka sawl ding hi. Huan kei va hoh kilawm ahihleh kei toh a hoh ding uhi. Mimal ngetnate. Huan Macedonia gam ka tawnsuah khit chiangin na kiang uah ka hoh dinga, Macedonia gam ka tawntuan suak himhim ding hi. Na kiang uah bangtan hiam phalbi sungteng hoh tam nilouh kha diam ka hohna ding peuh a noute na hon khak sawn theihna ding un. Tua pai kawm lel a hon muh malam ka ut kei a, Toupan lem a sak leh na kiang ua sawt sim tam ka lamen hi. Himahleh Pentecost ni tanin Ephesa ah ka tam ding hi. Kong lianpi phatuampi sepna ding kei adingin a kihong ngal a, huan doumite leng tampi a om uh. Huan Timothi a hong tun leh lauthawng lou a na kiang ua a omna dingin pilvang un. Ken ka sep bangmahin Toupa na a sem hi. Huaiziakin kuamahin musit kei uhen. Ka kianga a hong theihna dingin khamuang takin khakhia unla, unaute toh amah muh ka lamen hi. I unau Apollos thu zaw unaute toh na kiang ua hong dingin ka deih ngial hi. Himahleh tun zaw hong a ut kei a, a lemtan hun chiangin a hong ding hi. Thuhilhna nanungte. Kiveng unla, ginna ah dingkip un, kihihhang unla, hat takin om un, na hih peuhmah uh itna a hih hi vek hen. Unaute aw, Stephanas inkuanpihte zaw, Akhaia gam a gingta masate ahi ua, mi siangthoute na sem dingin a kipia uh chih na thei uhi. Huchibang mite kiangah leh nasep a panpih leh semgim peuhmahte kiang ah lut dingin ka hon hanthawn hi. Huan Stephanas, Fortunat leh Achaicus a hong tun uh ka kipak hi. Noute hihlouh kilang lou a ka taksapna hon huh ziak un, amau ka lungsim leh ka lungsim un uh hon heihhalh ua, hichibang mite zaw kipahpih un. Chibai bukna. Asia gama saptuam pawlten chibai hon buk uhi. Akuila, Priscilla leh a inn ua om saptuamten deihsak takin Toupa ah chibai hon buk uhi. Unau tengtengin chibai hon buk uhi. Tawp siangthouin chibai kibuk un. Kei Paul in hiai chibai bukna keimah khut mahmah a ka gelh ahi. Kuapeuhin Toupa Jesu Khrist a it kei leh hamse thuakin a om hen. I Toupa a hong pai hi. I Toupa a hong pai hi. Toupa Jesu Khrist hehpihna na kiang uah om hen. Khrist Jesu a ka itna na vek ua lakah om hen. Amen.